أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. Баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. АллахӀ Дала боху, Ӏазза ва Жалла, везий сийлахь ву иза, сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر. Оха Кавсар олуш долу татол делла хьуна, боху АллахӀ Дала пайхамаре, къематчу дийнахьа, ялсаман чохь. Кавсар олуш долу татол ша делла аьлла, билгал ма-даьккхина, АллахӀ Дала ша делла долу ниӀматашна тӀаьххье билгал деш: فصل لربك وانحر. Ахьа ламаз де, ахьа урс хьакха хьайбана аьлла. ХӀоккхахь дуьйцуш долу ламаз Ӏийда ламаз ду, хӀоккхахь дуьйцуш долу урс хьакхар гӀурбан урс хьакхар ду. ХӀара гӀурбан урс хьакхар вайн хьалха хьехамашкахь даима дуьйцуш хезна хууш хьадогӀуш ду. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала и зуьйш, цуьнга шен кӀантана ИсмаӀална урс хьакха аьлла. ГӀенан набарх Делера хуьлуш долу вахьйи Жабраил-малик тӀедогӀий хуьлуш, цхьаболу пайхамаршна гӀенан набарх хезаш, цхьаболу пайхамаршна АллахӀ Дела аз хозуьйтуш, оцу кепара тайп-тайпана вахьйи догӀуш хилла. ИбрахӀим-пайхамар гӀенах кхоьллинчу АллахӀ Дала кӀантана ИсмаӀална урс хьакха аьлла. Цкъа, шозза, кхузза шена и гӀан дайча, и шен урс хьакха дезаш долу АллахӀ Дала шега бохуш долуш долу хан тӀекхаьчча, ИсмаӀале, и хан герга еанчул тӀаьхьа. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. ИбрахӀим-пайхамарс аьлла аьлла-кх, оцу ИсмаӀале хан тӀекхаьчча, 13 шо хан яра аьлла-кх иза, гӀо дан йиш йоцуш, накъост хилла йоцуш, ден накъост хилла улле къонах дӀахӀоьттинчу хенахьа, оцу хенан чу и хьалаваьллачу хенахьа, АллахӀ Дала хьуна урс хьакха боху шега аьлла-кх ИбрахӀима шен кӀентига. АллахӀ Дала шега алар кхочушдеш, дуьнен чохь уггар дукха везаш долу хӀуманех долуш доьзалхо. И шен дан деза дера, и кхочуш дан гӀоьртина ИбрахӀим. Шен дас шега и аьлча, ИсмаӀалс: قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. ХӀай шен да, хьайга АллахӀ Дала бохуш дерг кхочушде ахь, со Дала мукъалахь собар динчарех хир ву хьуна аьлла. Ойла йо волавелча, инзар доккха хӀума ду иза. فلما أسلما وتله للجبين فناديناه أن يا إبراهيم. ИбрахӀим-пайхамарс ИсмаӀал охьа а виллина, ваха везаш волу метте ваха а вахана, и охьа а виллина, цуьнан урс хьакха и волавелча, таӀийна урс цуьнан тӀе хьакхара аьлла цо, урсо хада ца вира иза аьлла. АллахӀ Дала шега аьлларг кхочушдан и волавелча, билггал цо и сурт, и кеп дӀахӀоттийча, и цо и кхочушдича, ИбрахӀим-пайхамаре кхайкхар деара-кх: «ХӀай ИбрахӀим, قد صدقت الرؤيا, ахь хьайга а кхочушде аьлларг кхочушди ахь. إنا كذلك نجزي المحسنين». Дала Жабраил-малик даийтина, ялсамани чуьра ка бохьуш. ХӀинца хьо кӀелхьарваккхар санна, ялсамани чуьра ка а беана, иштта кӀелхьарбоху, хьалха боху гатде нах а, диканаш деш берш, Делах кхоьруш берш, Дала муьтӀахь берш. إن هذا لهو البلاء المبين. Баккъала, ма чӀогӀа доккха зер дара иза ИбрахӀимна. Ма доккха зер дара иза ИбрахӀимна. ففديناه بذبح عظيم. Баккъала сийлахь хилла долу урс хьакхарца хьалха витира иза. ИбрахӀим-пайхамарца ИсмаӀил охьа а виллина, цуьнан урс хьакха вора веш, баккъала и сурт цо дӀахӀоттийча, Дала ялсамани чуьра кабохь Жабраил-малик даийтина: «ХӀай ИбрахӀим, хьо хьайга Дала аьлларг кхочушдина ваьлла, хьоьга хӀокхунна урс хьакха боху», аьлла, ка баийтина, иза кана урс хьакхийтина. Оцу хенахь дуьйна дӀа хьадогӀуш ду вайна гӀурбана урс хьакхар. Бусалба динехь а суннат долуш а билгало ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мединате вахана заман чохь, Маккара, Мединатехь бухахь берш цхьацца денош билгал а дина, цхьацца деношкахь самукъа долуш, самукъа долуш гуллуш, гуламаш беш, вай Ӏийд, шайн Ӏийд денош билгал хилла-кх церан, праздникаш хилла-кх цара деш. ТӀебахана болу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара дӀабахана болу сахьабаш хилла, Маккахь шаьш болу заман чохь шер чохь цхьа ши де хилла церан, егги адам гуллуш, самукъа долуш, кхалха а буьллуш, шайн баккхий бебарш дӀахьуш цхьа ши де хилла церан. Бухахь Мединатехь берш итт цхьацца денош билгал а дина, оцу деношкахь баккхий буьйбеш, кхалха буьллуш, и хӀумаш дайча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина цаьрга, хӀара хӀун ду аьлла. Цара билгал дина, иштта де ду, иштта де ду, иштта де ду, иштта самукъа долуш шаьш, вовшах кхеташ шаьш аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فقد أبدلكم الله بهما خيرا منهما». АллахӀ Дала хийцина шуна царна дуьхьал, цара шинна дуьхьал шиъ Ӏийд дина шуна аьлла. Ӏийдул-Фитр ва Ӏийдул-Адхьа, марха дастаран Ӏийда, гӀурбан Ӏийда дина шуна аьлла. Оцу шина Ӏийданца самукъа дала, оцу шина Ӏийданца даккхий а де. Бусалба динехь вайна самукъа дала, гулдала, вовшахкхета, даккхий де дан шиъ Ӏийд ду. Цхьаъ мархи Ӏийд ду, цхьаъ гӀурбан Ӏийд ду. И Ӏийд билгал дича, иштта Ӏийданца Дала Къуръан чохь: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». Делан къинхетамца, Делан ниӀматашца, иштта даккхий де боху вайга а, оцу Делан ниӀматашца. «هو خير مما يجمعون». И гӀоле ду шуна аш шаьш гулдина долчул. ГӀурбан Ӏийдан гӀовш детталар, мархин Ӏийдан гӀовш детталар, оцу Ӏийданашкахь самукъа долуш и денош дӀадахьар вайна гӀоле ду, ваьш дина хӀиттина долу денош, хӀара деза де ду, хӀара гӀоле де ду, хӀара хьанегӀи де ду, хӀара денка ицин де ду бохуш а, цхьацца денош билгал а де, дуьнен чохь массо а къомехь цхьацца праздникаш ду, царел гӀоле ду шуна боху и денош дӀадахьар. АллахӀ Дала шен шариӀатехь вайна низам хӀоттийна-кх. ХӀун низам хӀоттийна АллахӀ Дала? Ӏибадат тӀедиллина вайна, и Ӏибадат чекхдолчу хенахь самукъадалар Ӏийда хӀоттийна-кх АллахӀ Дала. Дала Къуръан чохь боху: «ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون». Вай мархи баттахь, вайна тӀебиллина болу мархи бутт вай кхобучу хенахь, и мархи бутт буьззина кхаба а кхаба. И шаьш кхаьбчул тӀаьхьа, и мархи бутт чекхбаьлчул тӀаьхьа даккхий де. «Аллаху акбар, Аллаху акбар» бохуш даккхий де, Дала шу нисдан, Далла шу шукур деш хила тӀаккха аьлла. Ай, Дала мархи баттахь мархи бутт белла, мархи баттахь Лайлатул-Къадр олуш йолу буьйса елла, ял сов йоккхуш Ӏамал-Ӏибадат ду, хьуна доккха ниӀмат ду, хьуна доккха совгӀат ду АллахӀ Дала дина. И мархи бутт чекх ма баьллинехь, хьо воккхавуьйш ву-кх. АллахӀ Далла шукур деш ву-кх хьо. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Бусалба динехь Аллаху акбар хьо воккхавуьйшучу хенахь олуш ду. Хьо цхьана хӀуманехь самукъа долчу хенахь, хьо цхьана хӀуманехь воккхавуьйшучу хенахь олуш ду иза. Хьо воккхавуьйш ву-кх оцу мархи бутт чу хьо нисваларна, оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна ахь Ӏамал-Ӏибадат дарна, и марха кхобучарах хьо хиларна, хьо бусалба хиларна, иза Дала хьайна делла долу ниӀмат, и ниӀмат дуй хууш, эхь цуьнан хам беш буй хууш, эхь цуьнан пусар деш дуй хууш, оцу белхан воккхавуьйш ву-кх хьо. Иза ду хӀокху гӀурбан Ӏийданашкахь. ХӀара Зулхьиджа бутт тахана 10-гӀа де ду-кх. ХӀара болабелчахьана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деношкахь уггар деза денош, уггар дукха Ӏамал яр дезаш Далла денош ду аьлла билгалдина ду хӀара, хьалхара долуш долу бархӀ де, 10 буьйса. Ӏарафат де шер чохь уггар деза де ду, вайна массарна а марха кхаба суннат долуш долу. ХӀара Ӏибадат билгалдинчул тӀаьхьа, Дала оццул доккха деза де деллачул тӀаьхьа Ӏарафат. Оцу Ӏарафат денахь санна, АллахӀ Дала жоьжахати цӀарах дукха лайш хьалабуьтуш де дац цхьаллиг цхьаъ шер чохь. И ниӀмат вайна дала а делла АллахӀ Дала, и ниӀмат вайна деллачул тӀаьхьа тӀаккха вайга АллахӀ Дала даккхий де боху. Цуьнан тӀаьххье Ӏийда дина-кх вайна. Вай даккхий де дуьйш ду-кх, и денош АллахӀ Дала вайна даздина далар, оцу дийнахь чохь йина йолу Ӏамал-Ӏибадата вай сов йолуш хилар. Вайна и Йовмул Ӏарафа олуш долу АллахӀ Дала де даздар. И Йовмул Ӏарафатехь марха вай кхаьбча, шина шеран къинош вай гечдеш Дала нисдарна даккхий де деш ду вай. Оцу АллахӀ Дала оцу Ӏарафат денахь дина долу Ӏибадат, оцу Ӏарафат денахь дина долу доӀанаш хьо жоьжахатин цӀарах хьалха вуьтуш нисдарна даккхий де деш ду вай. Хьаьжин цӀа ваханиг хьаьжин цӀахь цигахь дӀагулвелча, АллахӀ Дала хьо нанас дена вийцина къинойх цӀанвеш хьо дӀахӀоттош, и низам, шариӀат хьуна дарна воккхий ве веш, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар бохуш, воккхий вевар ду-кх хӀара Ӏийда. ХӀара Ӏийда дуй хаа дезаш ду. ХӀара Ӏийда дуй хӀора стага шена а хаа дезаш ду, хӀара Ӏийда дуй. Шен чохь болчарна а хаийта дезаш ду. ХӀара Ӏийда ду дац, хӀара цуьнан Ӏийда хета ца хета, гучудолу и стаге лелар царний, и стаге лелаш долу хӀумаш царний. Сийсара маьркӀажа ламаза молла кхайкхичхьана, тӀаьххьара гӀурбан денош, кӀиран денахь, таханлера декхий тӀаьхьа тӀедогӀуш долу кхо де, гӀурбан урс хьокху денош ду. И денош чекхдовллалца: Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд бохуш, доцца и такбираташ далар ду. Арахь воьдучу хенахь, новкъахь, базарахь, цхьана урамехула зукар олуш тоба хьайогӀуш хьо чохь долу хезар дара-кх вайн. Оцу кепара чохь болчарна хаза а хезна, чӀогӀа мохь тухуш урамашкахула бахара аьлла, и такбираш пайхамаран сахьабеш. И такбират жайнашкахь цуьнан схьадалара дийцарш дуккха а ду цигахь, цхьаъ дийцарна, дийцаршах ду. ИбрахӀимас шен кӀантана урс хьокхучу хенахь, ИбрахӀим охьа а виллина, цуьнан урс хьакха ша дӀахӀуттучу хенахь, ша и боху урс тӀе хьакхале, кхузза Аллаху акбар аьлла ИбрахӀимас. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар аьлла. Кхузза Аллаху акбар аьлла, юха бухахь волу ИсмаӀилас шен дас кхузза Аллаху акбар аьлча, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар аьллара аьлла. ТӀаккха Жабраил малик бохьуш, ялсамани чуьра деана долу Жабраил малико: Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд элира аьлла. И кхоъ вовшах а тоьхна, и такбираташ а тахана вайна массарна а, вай цӀахь болчарна а, вай кара сийланаш а эцна, тасбихь деш, салот дуьйцуш, ла илаха иллаллах бохуш дуьйладелла лелар санна, хӀокху деношкахь шаӀаираш хӀун ю, билгалонаш хӀун ю, и такбираташ дукха дар ду-кх. И такбираташ дукха а деш, буьйлабелла лелар ду-кх тахана вайна тӀаьхьа дерг. АллахӀ Дала а хӀара гӀурба дера ИбрахӀим-пайхамар дӀаваьллачарна массо а умматана тӀедиллина хилла. Массо а умматана хилла хӀара гӀурба дера, хӀара Ӏибадат дара. ХӀунда аьлча хӀара доккха Ӏибадат долу дера. ХӀаза нехан санна шена чохь йоккха ял хуьлуш денош ваша долу дера. ХӀара вайна самукъане хила дезаш долу дера. АллахӀ Дала: «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Баккъала и Делан билгалонаш, хӀара Ӏийда дуй хууш, хьуна пусар а деш, хӀара Ӏийда дӀахӀоттош, хӀара санна кхидолу денош Дала билгалдина хила долу, уьш лоьруш цуьнан пусар деш хила волуш волу стага, баккъала и Делах кхерар ду хьуна аьлла. Баккъала и Делах кхерар ду хьуна аьлла. Оцу кепара вай Дела хьехош хилча, тӀаккха вай АллахӀ Дела дукха хьехочарех хуьлу, АллахӀ Дела дукха хьехочарах вай хилча, АллахӀ Дала вайх къинхетам беш ду. Бусулба нах, дерриге а дахар, дерриге а хӀума: «إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين». Сан ламазаш, сан Ӏибадаташ, аса гӀурбанаш дер, сан дийна хилар, сан лелар, сан валар, дерриге а АллахӀ Делан дуьхьа ду-кх сан. Хила дезаш ду вай массеран. АллахӀ Делан дуьхьа ду-кх вай дерриге а дахар бохуш. ХӀо гӀурбан деношкахьа тахана Ӏарафат де дӀадели, Ӏарафат денахь марха кхаьбби кхобучо. Цул хьалха деношкахь Ӏамал-Ӏибадат ди. ХӀинца вайн тӀекхаьчна долу хӀара денош гӀурба дера. ХӀо гӀурбанаха цхьаболу наха и гӀурба ца де хьалха болу лууш хуьлу. И ца де бахьанаш лоьхуш хуьлу. Чохь дас дича вукхарна тӀера долуш дуй, суна тӀаьхьа декхар ду, ас ца дича меги иза. ГӀурба дер суннат ду. ЧӀагӀдина суннатех суннат ду гӀурба дер. ГӀурба дийча дика ду, ахь ца динера аьлла хьуна къа хуьлуш дац. Делахь, и гӀурба дер хӀун Ӏибадат ду? И гӀурба дер хӀун Ӏибадат ду? Кхетта хила волуш волу стага и гӀурба де гӀертар ву. И гӀурбанехь ида гӀертар вац. Чохь нагахь санна шен дас гӀурба дуьйш далахь, шен карахь ахча а долуш, шена тӀедогӀуш ахча а долуш, шен киснахь ахча а лелош, шена лаахь телефон а оьцуш, шена лаахь шена тӀеоьху коч а оьцуш волуш волу къонахчо гӀурбан декъа вахча, и цуьнан деза ду, сийлахь ду. Ӏибадат ду иза, цул доккха Ӏибадат а да дуй те аьлла, доккха Ӏибадат ду иза, хӀокху деношкахьа, оцу гӀурбан урс хьакхарел а доккха Ӏибадат хир долуш дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله عز وجل من إراقة الدم». Адамо, Адам тӀаьхьено йийр ма яц Ӏамал-Ӏибадат еза хӀокху деношкахь, тахана тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу кхаа денахь цӀий Ӏанадарел а, ай, гӀурбан урс хьакхарел а еза Ӏамал-Ӏибадат ма яц аьлла-кх. «وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها». Къемат дийнахь вогӀур ву-кх шен гӀурбанца, ша гӀурбан йийна хилла байначу маӀашца, цуьнан бергашца, цуьнан цӀоканца, ай, цара тоьшалла а деш, цара цуьнан пайда а беш, и гӀурба дер бахьана долуш, хӀокху къиношна гечдеш, хӀара къинойх хьалавуьйтуш, АллахӀ Деле шафаӀат доьхуш, иза махьшар майдане вогӀур ву иза. «وإن الدم», ахь гӀурбан урс хьокхучу хенахь, и цӀий, «ليقع من الله عز وجل بمكان قبل أن يقع على الأرض». Ахь цуьнан урс хьокхучу хенахь, Ӏадатехь урс хьакхаш, лаьтта охьадожа дезаш ду-кх и цӀий. И лаьтта охьадожор дац хьуна, и лаьтта хьакхалур дац хьуна, АллахӀ Дала хьан къинош гечдина а бен, АллахӀ Дала хьо къинойх цӀанвина а бен, и лаьтта цӀий охьахетар дац хьуна аьлла. «فطيبوا بها نفسا», шайн синош цӀандайша и гӀурба а дуьйш боху вайга. Цундела вайна аса гӀурбанехь луш долу 700 туьма, 800 туьма, 1000 туьма ахча ду-кх иза, доцучарна ахча ду иза. Илла биллахӀ, тӀаьхьа декхар далахь, гӀурба де бохург дац цара. Далахь, тӀаьхьа декхар хилча гӀурба де йиш ю аьлча, гӀурба де йиш ю. Тахана ас сайн гӀуллакхана даьккхина ахча ду цхьаьнгара. Со сайн гӀуллакх деш ву, сайн езахь телефон а оьцу, сайн езахь коч а оьцу, сайн езахь хечи а оьцу. Иштта хьал хьоьгахь далахьа, гӀурба де. Хьоьга керта а оьхуш, хьа а доьхуш, хьан яа хӀума а йоцуш, нагахь санна ас сайн лулара Ахьмад хьан волахь, Мухьаммад хьан волахь, ас гӀурба дуьйр дара, карахь ахча дацара сан, ас цхьа кӀира даьлча, ши кӀира даьлча дӀалур ду хьуна аьлла, цхьана баттахь чохь хуьлу-кх вай Ӏадатехь болх бечу хенахь алапа далар балхахь, ас цхьана баттахь хьоьга дӀадалур ду аьлла хьо хеташ хьоьгара, хьан даккха йиш йолуш далахь иза, хьуна тӀедогӀур ду аьлла хьо хеташ валахьа, даккха а даьккхина, гӀурба дера гӀоле еш, оццул доккха Ӏамал-Ӏибадат ду иза. Оццул доккха Ӏамал-Ӏибадат ду иза, ахь дуьззина летина, ахь хаа а хууш, ахь самукъа а долуш летина хила долу къинош АллахӀ Дала гечдеш, оцу къиношах хьо хьалагӀуьттуш Ӏибадат ду и гӀурба дера. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀе ПетӀиматига: «يا فاطمة، قومي فاشهدي أضحيتك». ХьалагӀатта, йоло, хьайн гӀурба дуьйшучу хенахьа, и гӀурба дуьйшучу хенахь цуьнан тӀе а хӀоттий цига хьажа, цуьнан урс хьокхучу хенахь цига хьажалахь, «فإنه يغفر لك بكل قطرة من دمها كل ذنب عملته». И цуьнан урс хьокхучу заман чохьа, оцуьнан цӀийра охьа мел бууш болу тӀадам цӀараха хьуна а къинош гечдийр долуш ду хьуна аьлла. Ваха а вахана, йиш йолуш елахь, гӀурба уьйш заман чохьа цига хьажар гӀоле ю. Вайна мегаш ду нагахь санна аьтто бацахь, хало елахь, балхахь валахьа, цхьаъ векал а вина, дӀа а вахана, цуьнга гӀурба дайта бакъо ю. Ну делахь, хьо ваха а вахана хьажа йиш йолуш валахьа, хьажа а хьажа, и гӀурба дайтар, ахь шукар а деш, гӀурба дайтар а гӀоле ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ضحى عن نسائه بالبقرة. Шен хӀусамнаношна тӀера бежнан урс хьакхара цо аьлла. ضحى النبي بكبشين, пайхамар шина кан урс хьакхара аьлла. ХӀокхо хьагойту боху, хӀусам чохь гӀурба дера, цхьамма стаг гӀурба дийча, цуьнан куьйга кӀелахь болчарна массарна а тӀера долуш ду иза. ХӀусамнанна а тӀера долуш ду иза, доьзална а тӀера долуш ду иза, цо цхьамма гӀурба дийча. Амма бакъ ду, нагахь санна цара, хӀусамнанца, суна а догӀу ахча, со ю ахча доккхуш, са ду дӀадиллина пенси, суна а лаьа и гӀурба де аьлла, хӀусамнана гӀурбан декъа яла лууш елахь, и чӀогӀа дика ду боху. КӀанто, дада, суна а лаьа гӀурба де, со ву ахча доккхуш. Суна а сайн айса даьккхина долу ахчанехь гӀурба де лаьа, декъа вала лаьа суна аьлла, и кӀант декъа вар, цхьана чохь йиш елахь, аьтто балахь, хӀора коьрта цӀарах гӀурба дер, чӀогӀа дика ду иза, деза Ӏамал-Ӏибадат ду иза боху Ӏеламнаха, адам сутара деш, оцу шар чохь цӀеллига цӀа, цхьаллига цӀа Ӏамал-Ӏибадат, цхьаллига цӀа урс хьакхар хир дац, оцу гӀурбан урс хьакхар санна деза. Цундела вай къинойх и цӀандеш долу дела, оцу денахьа гӀурбан урс хьакха хьовса деза вай. И гӀурбан урс хьокхучу заман чохьа, وقولي, шен йоӀе ПетӀаматига аьлла-кх цо, ахь алалахь аьлла-кх цо: «إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين». Сан лелар, сан дахар, сан ламаз, сан Ӏибадаташ, хӀара ас дуьйш долу гӀурба дерриге, я АллахӀ, везан Дела, хьан дуьхьа ду-кх. Хьан дуьхьа ду-кх ас мел хир долуш долу хӀума алалахь аьлла-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀурбан хьакъехь: «من كان له سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا». ГӀурба де аьтто а болуш, гӀурба ца дийна хир волуш волу стаг оха ламаз деш йолчу метте герга ма вогӀийла аьлла пайхамар. Оцу хьадисо гойтуш дерг хӀун ду? Нагахь санна вай ледарло а йина, вай е йиш йолуш вай гӀурба ца дийча, пайхамар мел чӀогӀа аьлла. ХӀинца мел чӀогӀа новкъа догӀур дара вайна. Хьане хьо ма валлахь маьждиге, улле ма валлахь аьлча, мел чӀогӀа новкъа догӀур дара вайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш маьждигехь ламаз, Ӏийдан шаьш ламаз деш йолчу метте герга ма вола аьлла, аьтто а болуш гӀурба ца дуьйш верг. Цундела вай хӀаллакдеш долу хӀума ду и бӀаьрмецигал, и дог Ӏаьржа хилар, и хӀума кхоа дар. АллахӀ Дала вайна дина ду и совгӀат, и ниӀмат, и ахча, и массо а хӀума Дала делла ду вайна. Дела Шен дуьхьа кхоо ца деза вай иза. Дела Шен дуьхьа дӀахецар хьовса деза вай иза хӀокху деношкахь. Шен нагахь санна ниет ца хиллехь, Дала мукъалахь дуьйр ма ду аса иза гӀурба аьлла, и ниет тӀе а лаьцна, и гӀурба де хьажа веза. Оцу АллахӀ Дала и гӀурба де аьтто бойла вай дагахь доцуш болу. Оцу АллахӀ Дала и гӀурба дера бахьана долуша, къиношна гечдойла вайна, диканехь совдохийла вай. Хьуна ша Ӏибадат нагахь санна цуьнан мах хаий, тӀаккха хьуна и дазлуш дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дин кхайкхо волавеллачу хенахь, цуьнан хало йинчу хенахь, цуьнан молла кхойкхуш волуш волу Билале ницкъ беш, цуьнан эла, Билал лай волуш, Билал охьа а виллина, Билална тӀе тӀулг биллина. И Билал хьийзош хенахь, Дела шиъ ву ала, кхоъ ву ала, виъ ву ала, хӀара ву ала хьайн Дела, хӀубал ву ала хьайн Дела бохуша, Билал хьийзош хилла, Билалс: «Ахьад, ахьад, цхьаъ ву Дела, цхьаъ ву Дела», бохуша, Билала Дела цхьаъ веш хилла, и цо хьийзош, и эца вахана Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна. И Билал эца ваханчу хенахь, оцу Билала вохка аьлла цо шен элига цуьнга, и вохка шена и лай аьлла. Вукхо Ӏадатехь лайе боцу мах аьлла Абу Бакре. Цхьаьна дешенах лай вухкуш валахьа, вукхо 20 деши аьлла иза Билалех. Абу Бакрс хьала а даьккхина, ойла а ца еш, и ахча дӀа а делла, и Билал хьаэцна. И Билал цо схьаэцча, оцу элано аьлла, оцу Билале хилла волчу элано: «Ша кхаьрдаш эгӀира ша хьо, Абу Бакр», ала гӀертача, Абу Бакр, ахь цхьа хӀумма йоцу хӀума еллехь ша вухкур ма вара хьуна, кхин мах болуш стаг ма вацара иза ала дагахьа, билгалдина цо цуьнан. Ахь цхьа хӀумма йоцу хӀума еллехь вухкур ма вара ша хьуна иза аьлла. Абу Бакрс: «Валлахи, ахь 100 деши аьллехь ша и лур ма дара хьуна», аьлла. Шена и доккха хетар, шена и ша и лаа лууш веана хилар, шена цуьнан пусар хилар Абу Бакрс гучудаьккхина. Оцу кепара гӀурбан вай пусар хилчахьана, вайна хӀокхунах мах хууш хилчахьана, аьтто болчо аьмкал юьйр ю шен хӀусам тӀера. Аьтто болчо бежан дуьйр ду шен хӀусам тӀера. Аьтто болчо уьстагӀ буьйр бу шен хӀусам тӀера. Дала и аьттонаш бойла вай. والحمد لله رب العالمين.